Cóisir gan Chead. Pictiúr a haon. Dé híine atá ann tar éis na scoile. Ar a leathuair tar éis a chathair, fágann mamí agus daddy a báistí sáile. Tá siad ag dul ar saoire don deire seachtaine agus phillig siad ar an domhnach ar a leathuair tar éis a trí. Tá Liam agus Amy fágad sáile ina néanaar lena nobarmhaile. Írenn mamí ortha a bheith cuaramach agus ar nóig an teach a chumad glan an tamar fad. Pictiúr a dó. Díreach nuair tá a dismóthirí imethe cuireann na páistí an obairmhaile ar leat taobh agus peocann siad suas an nótháin. Socraíonn siad cóisir a chur ar siúl agus cuireann siad gléach ar a garda uilig. Tugann siad cur a dóibh tacht chuig cóisir a nocht ar a hocht de chlog. Míníonn siad dóibh go bhfuil a dismóthirí imethe go dtí an domhnach agus go bhfuil teach saoracha a nocht, beidh crack, ceol, bia, spórt agus sprí acu. Pictiúr a trí. Feicimid go bhfuil an chóisir faoi lán seoil. Tagann na garda go léir. Tá slua mór daoine ann roimh é agus tá chuile rinne ag buin tainmh as an teach gan tuismóthirí. Ag an am céine, tá tuismóthirí Liam agus Amy sonna sásta in óstán an átha. Tá béle blasta á ithe acu agus níl búirt ar bith ortha. Pictiúr a ceathair. An lá dar gcionn dús sin na páistí ar a héan a chlog. Tá an teach go chumláin millte. Tá gach rud sa lach agus tá an teach ar fad ina phriseach. Tá Amy ag iarraigh tús a chur leis an lana lárach ach tá tinnis póite ar Liam. Socraíonn siad an glanna suas a thosnú níos déanaí agus dul ar ais a chulla inis. Níl siad buartha ar chur ar bith mar tá is acu nach mbeidh a dismóthirí ar ais a bhaile go dtí an domhnach. Pictiúr a 5. Ag an am céine tá fhadhb san óstán. Tá an tuisce briste agus tá an letrachas geartha. Tá an-bhrón ar bhanistóir an óstáin. Tugann sé trí rogha donna customéirí. Déitadís dul go chóstáin eile, nó an targad a fháil ar ais nó gá oíche saor an aisce a fháil am éigean eile. Roghníonn na tuismóthirí teacht ar ais uair eile agus dul a bhaile go luath. Pictiúr a 6. Mar sin, léimeann siad isteach sa chár agus téann siad díreach bhaile. For réir, sroiseann siad an teach ar a cúige chlog agus an áit fós ina priseach. Tá siad an-chrosta ar fad leis na páistí. Déanann na páistí iarracht an scéal a bhíonú ach níl maithas ar bith ann. Ní chreideann a dismóthirí an damáiste atá déanta. Ní ágaigh na tuismóthirí a báistí ina néanaar arís. Ceistena. Cén lá atá ann i pictiúr a haon. Cad a dtír mamí ar na páistí i pictiúr a haon. Conas a bhí an teach an lá dar gcionn i pictiúr a ceathair.